Stori naw. Cod Newydd. Mae Vikram mewn siop. Mae menyw'n siarad â fe. Bore da. Bore da. Dach chi'n gweithio yma? Wel, Gwych. Dwi angen help. ond... Dwi angen cot newydd. Dach chi'n licio'r un goch? Dych chi... Neu os well gynnwch chi yr un frown? Mae'r cot frawn yn gyfforddus ac yn rad, ond mae'r un goch yn bert iawn. Ac mae hi'n ffasiynol. Mae hi'n berffaith i chi. Ar y fechog, dwi wir eisiau'r cot goch. Diolch yn fawr iawn. Dach chi'n dda iawn yn eich swydd. Nawr, ble dwi'n talu? Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gweithio yma. Stori 10. Y Myfyriwr Newydd. Mae Zari a Lili ar y bws. Lili, mae myfyriwr newydd yn ein dosbarth. Miguel yw ei enw fe. Miguel? Ie, mae e'n dod o'r wladfa. Mae ei dad yn ysgrifennu llyfrau. Diddorol iawn. Mae e'n siarad Cymraeg, Sbaeneg a Saesneg. Waw, mae'n glyfar iawn. Clyfar, tal, a mae e mor olygus. Aha, ie. Esgidiau pert iawn. Zari, mae Miguel tu ôl i ti. Beth? Bore da, Miguel. Bore da, Lili. Sut dwi ti? O iawn, diolch. Miguel, dyma fy ffrind Zari. Mae hi'n dwlu ar dy sgiriau. Bore da, Miguel.